Leikashi imaramnaobing, nathum saikorali zimiksho hiwui salam khami eina ngasoda Zakrin Chanphei kala DVD channel mayuk eina ringkaphāwui salam chiphunluishitda leiya. Ajawui chanphei hili imayur chapngachāda khalei hili matailāk eina imayur khalatta khokha masākhui kathei, ithum khalatta yangngasunglaga, phen ngaroklaga, pung apālāk eina leida khalei atam hili, ava ngarāwui khon, athumwui seihā kasā, malung kharing, ithum khararnao, naoshinao san mateila, ava ngarābingna khokha sāngasak khangaiwui khon hili, ithum chanphei sāngarum khavai leikashiya ithumwui ava ngarā kathum rāngarummida leiya. Athumli ina introduce sāmige. Khare sāda Kuirumla Achui S Shimray, Mission Coordinator, Indian Evangelical Mission li sāda leiya. Chimang maningla Grace Upliftment Ministry da shimkhur ngarumlaga Ukhrulli, Yaingangpokpili ana thānlaga awui shimkhur langmeida counselling center shoda khangazana matailāk eina shanaobinglila hithāda otram ngathalaga shitkasangli ngatarmei khavai chizu khami akha ngasāda leiya. Kakhaneli Madam Homi Lunglo, Science and Technology Department li Director sālaga ajakum retired tālaga pamda leiya. Chieina ngasoda aruirui hi Union Tangkhul Baptist Churches Imphal wui Chairperson sālaga ana phunglaga pamda leiya. Kakathumali Kuirumla Philazan Shang Vashum, President Tangkhul Shanao Long Imphal. Chieina ngasoda aruirui ana awui designation hi State Consultant Health Department li ot sālaga hithāda ashi kathum aja ithumwui chanphei hili rāngarummida leiya. Madam, nashi kathumli ningshilāk haira, ithumwui chanphei hina mibingwui vangla sokhami ngasāngasaksa kaji hi nathumlila ningkashi khami eina ngasoda hāngchiphunda lei. Rimeithuida aja ithumwui chanphei hi mahaophokranglakha, aja imayurli rai ngararda khalei hili ava ngarābing, ithum shanaobingwui kapi kapam kachot kachāng maphākhuila ramli pamda khaleibing matailāk eina ava ngarābingli ithum shanaobingwui ot mangā kayākha shimli luili sāki kaji nothāhai, horhai phalunglaga ithumwui ngalei, ithumwui ram ngak khavai da athumna tuntun shanshan ot sāda khalei hili nathumbingna tuikhur hāngchiphun khangai leisārala? Madam Chuiwui eina haophoklaga nathumwui eina tuikhur avava nganāngarumsa. Aja ithumna ngashan yanglaga shongfa khore kachivali ava ngarāna chiyākha ngashun ngayā mateila kapi kapam maphākhuila pamda khalei chi songaina kachangkhat kho, ringphāna kho, ithum katongana chili mapamrar sālala, kachangkhat ithum mavākharar mapamkhararbingna nathumli salute mida lei kho kaji hi hāngchiphunngai. Chieina ngasoda tuikhur akhamangla quotation akha hithāda leida. Shanaobingwui kapang hi kathākhala jiakha, machu hi kathākhala jiakha, athumva tea pad ni jikho. Green tea kathā mangakha tara kasāli rurhaiakha machu mathālāk eina shoi ji. Marurkha mathei jilākwui machu khamathā ji. Chiwui vang eina aja hithāda shanaobingli mina yommei, ngazannei da khuiakha, hikathā issue kharā chitharan shanaobingwui magun hi mi kachungkhana theikhuiya. Aja Tangkhul shanao magun mi kachungkhana theida lei kho. Ava ngarābing, nathumli Varena somida, thangkhameila phasā kaphāla ngarumsangmiranu, ithum katongana nathumli appreciate sāda lei kho. Aja Zakrinna hithāda hokhamiwui vang kachungkha ningshiya, kala viewers binglila iwui ringkaphā phongshokda lei. Ava ngarābingli chithāda chotchānglāk eina, thāda ava hiya responsibilities tarākha lei, chithāda shimli, ithumwui shimwui ot, luiwui ot, thāda ava mazangakha shimli ithum hi kasak tarākha leisārala athumna. Chi hortailaga, ava ram kankhuira da, panglāk eina ot sāzatda khalei hi kachangkhat ringphāya, kachangkhat songaiya, ava ngarā nathum saikorali Varivarana mataikhamei sokhami ngasāranu kala ina akha hāngngailuishita. Ava ngarā chithāthāli mazangmada leida khaleiya, ithum kathāthā Imphalli or khangateitei apamli pamda khaleibing hi, ava ngarābing hina yākachotda khalei hi, athumna, athumwui atamla, kala kachot kachāng chi katonga chikatailaga, hithāda athumna chikatda khalei hi, ithumla, ithum thāda lan eina rā, o seihā kasāla ngachon pampamda lei kha, athumwui kachot kachāng chili kateokha mit sākhavai, ithum lan eina, ithumna khangachon hila darkar sālāka da ina hāngngai. Okay. Zakrin Chanphei pāshili ningshilāka, ithumli thāda platform khami hiwui vang. Rimeikapta, Arui raikan sāda khalei avangarābingli pao hi mingai. Ithumwui Tangkhulwui population hi 2 lakh something nei, half of the population hi 1 lakh something hi shanao nei. Shanao lakh akha khalangda leida khaleiwui lung chili arui arui nganingda khaleibing hina shanao saikorawui mathun sāda nganingda khalei nei. Arui hi sāda khalei hili yangakhava ithumwui thuikahai khararchan Tangkhul Nagana sārākahai, practice sārākahai chili yangakhava, a change of guard akha theikhuingasakda lei. Hi pamda khaleiya, raikanli pamda khaleiya avabingwui vang lāk eina lāka kaji chi. Avabing chili pao hi mingaiya, aja athumna ngathor ngazin ngayā mateila, wukla khanangda lei athum, phasāla chotda lei, spiritually la chotda lei, kachithā sāi chilala hi, kachikathā akha ithum Tangkhulwui vang kala Tangkhul Nagabingwui vang akhala rāshoklākra kaji chi hāngngaiya. Ithumwui role khuida khalei hina, ara Tangkhul shanaowui status hi redefine kasā atam rāhaira kaji hi, nganingzatda mangāli nganingzatda khaleibing nathumbingwui vang eina ithumli hi phaningkhuingasakda lei. Kala hi thangkha mathangkha ithum sākashok atam tharan chili, khararchan khangachei chi nathumla zanglākda lei kaji chi, athumli hi rimeikapta hāngngaiya. Kala Varivarana athumna sāvākida leida khalei saikora chili, Varivarana pangshap mida thangkhamei lam taisangmiranu, kala theikhavā lam taisangranu, hikathāwui eina ithumla empowered sākakhui, strengthen sākakhui atam sālākranu kaji hāngngai. Okay. Ningshihaira, chili ngasunlaga thāda aja ishi shanaobing ithumwui nganingkhami ithumna sāda khalei hiwui mangā eina ishi yur arui nathumna hāngkahai thāda kachungkhali mangāla khuilākhaira. Aja ithumwui yur hili ithumna theida khalei thāda khokkha masākhui theila leida khalei hili matailāk eina ithum shanaobing hina khi role khuipai or thāda kathā mameida otram ngathalaga khi ot ngarut mamei eina sālaga iyur hi khokkha sāpaimeikhavai apong leisārala kaji hi nathumnala katom sangmingasakngaida leiya. Thāda madam wui eina haophok sila. Kachungkhala hāngngaiya, khiwuivang khala jilaga, shokda khalei saikora yanglaga khananglāka. Kakai kakak kaji hi, ithum hi maringphāmeikap kajina, personal wui life li lapai, shimkhurwui lungli lapai, kala ithumwui yurchat akhawui lungli lapai. Arui ithumna kakai kakak, or khokkha makasā kaja atam tharanli first picture hi, ithumwui dharma rinwui lungli kaikakda leida khalei hi, especially ithumwui Baptist wuili leida khalei hi akha theida lei. Kala ithumwui yur raimiwui lunglila kaikakda leida khalei. Longwuili zatda khalei, kathānnabingli mamayāngaimadala zatda khalei lungli. Chieina rimeikapta khokkha sākhavai hi avangarā kasāda kathāda sāra khala kaji chi mahāngranglakha, kathāda kaikakhao kajipa chili kateokha hāngngai. Marampava kathāda kaikakhao khala kaji chi matheithurakha, ithum kathāda chi address sāpaira kaji khuirāshihaokada. Arui ithumwui Tangkhulwui context li khayang atam tharan hiliva decision katonga hi mayarnaona khuida lei. Mayarnao chi sālala shimvāda, ngalā khuikahaiya, gahara akha, avāva akhana khuiserda khaleina. Ithumwui dharma rinli chi sālala chithā papamda lei. Kala ithumwui yaruipānli chila chithā papamda leihaokada, aja ithumwui kaikakda leida khalei, khokkha masāra leida khalei decision hi kachi eina haophok khala jiakha, ajava kaphen maningmana. Kha khangazan, iwui khangazan kayākha leisālala iwui theikhavāli yangakha hi mayarnaowui decision li leikahaina. Chiwuivang eina hithāda athumna decision khuilaga, khuida khaleiya avāngarābing, mayarnaobing chinala kaikak khavai vang masāsāda leimara. Phākhavai vangna da khuida leira. Kha sākazat atam tharan chili, shongza chili, kashila samkaphang ngasāda khavai, ngasākahaila sāsāpai. Chihaokida decision china nguisāhaoda, yaruibingwui vanga maphāthura, kaikakhaokada, kala khokkha masāthukida. Chihaokada ithum avā kasāda ara hi ngasunkhuisa jiakha, khokkha sākhavai khuirāsa jiakha mataimeikapta, rida decision kakhui hi review kasā darkar sāya kaji chi hāngngai. Chili zangda khaleiya mibing hi, kānthuikahaibing chi kānthuikahaina, kha makānthuila ringda khaleibingva, khuikahaiya decision chi kathāda mashungkhuisi khala kaji hi sāhaokida, hi avāngarābing china, shimvābing china kakhui sāhaokida, mataimeikapta ithum message chi rimeikapta athumli mingai. Kala kaikakda khalei khokkha makasā hili sāzida khalei hiva athum mang maningthu, decision khuida khaleibing mang maningla. Kha avangarā, naongarābing katonga zangda leihaokida, hiva sāzi kachangkhat taira kho kaji chi theikhui kazakzaklaga, zatrākahai experience chili nguikahai chi mashungkhuisa jiakha, ma avangarābing achāwui eina seihā sāi. Kha directly ithum involve masāmana, machipaimana. Agahara ngarāna, avāva ngarāna. Chihaokida ithumwui tuila khuiphalungra athumla, kaphā shokkhavai chili. Chihaokida ithum seihā kasā eina ngasolagala, ithum hi otsakla zangphalungra ara avabing hila. Iwui gaharali lapai, iwui shimkhur eina haophoksa. Ithum hi iwui shimkhurlila, iwui amei ngarā, iwui avā ngarā, iwui chinaongarābingwui mayarnaobinglila ithum hi khararchan kasā hi darkar sāphok haira, kala ithum hithāda platform la khuilagala, ithum hi kahāng darkar sāhaira, kayākha ithumli effect rāhaira, sāzahaira kaji hi. Chithāda kak hon tākam eina ithumwui yurwui raimiwui lunglila hithāda shokda khalei hi, naomei kasing chili ithum shanaola zanghaira. Kha chithā sāi chila decision body li ishi khipākhala mazangranga arui eina tangda ithumna katheili. Chithāhaiakha ajiva ithum haklāk eina decision kakhuibing chili question sāi. Ithum hi sārākahai chi yangrālaga, yangrālaga hi kachangkhat rala, ithum hi review kasā, kala retrospect, introspect kasā, darkar kasā atam maningkhala kaji hi avā kasāda hi athumli question chi sāngasakngai. Kala ithumla zangga, ngasim kakhui chiliva. Avangarābinglila space milu, apam milu, ithumla zangga. Seihā kasā eina ngasoda ithumlila Varivarana khutlai akha sāda shichinmi khavai avangarābing hila zangga kaji chi, khop ngarumsa kaji chi ithum message hi mingai. Okay. Ningshinaiye, thāda ithumli chithāda phaptā ngasak thākli chithāda question kachungkhala ngahānngaida lei, da arui thāda naniwui eina akhana supplement sākhangai leisārala? Ina akhamang hāngsanghaokhanei arui ishi Philamzanna hāngkahai chi thāda, chi full support sāngaiye. Chieina arui ishi thāda kaikakda khalei hi maringphālākmanei, i hi Tangkhul Union, Tangkhul Baptist Union. Church Union Women Fellowship li, Imphal li leida khaleinei, ishi eight churches leida khaleinei, ishi avabing hina hi khokkha makasāwui maringkaphā hi seihā sārākahai hi kasāngkha seihā sārāhaira. Aruila sāda lei, chang thāda Varivarana khokkha sāngasak khavai da ithumna seihā sāda lei. Chieina thangkhava Varivarana ngahānkāmira da shitsanga. Chieina ithumna seihā kasāmang maningla, ithumwui avabingwui voice hila athum hi mayarnaobingna khuingasakngai jiko. Ishi hi khamashung makhamashung matheila, shanaowui voice hi tarākha sakta makakhui thāda khuiwo chila masāngasakngaimanei. Chieina ishiwui mentality hi thāda khaleiwo shanaobingli teokha khanemmeida kakhui chi. Kakhui yang. Chithāda chila maleingasakngaimanei. Laga ishiwui hili aruila ishi alungli zatda khaleibing hi khokkha masāthura. Chimang maningla ishi Baptist churches la khokkha masāma, seihā masāngarumkapai. Ishi churches bing hina ithākha khangateina kathāda khokkha sāpaira. Chieina iya thāda pheomingarok, chimingarok, leikashila leingarok, laga ithumwui alung hili akha khalei hi i hina haknāhaidala. I hina haknāhaoda ara mi khangateiwui voice chi ithum makhuingaingarokthuda, ithāda sākahainei. Chieina i hi khikha maningmanei jidala, Varivarana mazangmiakha ina khi sāthukra, ana khi sāthukra, chieina i kaho hi set aside sāhailaga, ithum kachangkhat pheomingarok, chimingaroklaga, ithum ringvāshi cha ishi Tangkhul hi khokkha sāpairapai da iwui kaphaningnei. Okay. Ningshiye, thāda ithum ajawui rai hili, kala avangarāwui khon hili, chānphei sāda leihaokida thāda ngahānkahai chi ashamala tāzangkhaluila leisālapaiye. Da aruiwui chi ina kakhaneli thāda hithāda ngahānngaida leiye. Aja iyurwui shongza hi atam kasāngkhala ngararrāhaira. Kakhanang kachot ithumwui manglā chihokhamila kachungkhala samphang papamhaira. Da hili thāda nathumwui kaphaningli, aruila chotchānglaga hithāda khokkha masākhuirarla chotchānglāk eina leida khalei, ngararrāda khalei hi matailāk eina khiwui vang eina khala kaji hili ngahānkāmi khangai thāda phei, chānphei sākhavai nathumna teomeikha katom sangmingasakngaida lei, nathumwui phap katā eina. Da ishi yurna ngararrā kahai, chotchāngrā kahai hi arui eina tangdala ithumna, ithumwui ningrin ithumna kakahao masamphangrarla leida khalei hi khiwui vang eina to kaji hi nathumwui theikakhui teomeikha share sāmingasakngaida leiye. Madam Chuina ngahānkāmi kala rimeida. Da iwui thāda theikakhui eina iwui thāda ithumla ava akha sāda pamlala Nagawui ashee chi longda leihao. Tangkhulwui ashee chi longda leihaoda. Ava akhana naongarāli malung ringlāk eina yangsangkhami thāda, ithumwui wuklunglila Nagawui vang, Tangkhulwui vang da malung ringlāk eina phaningchingda khalei sāhaoda, ithumla malung ringlāke. Ava akha sāda, i thāda malung ringserda leira avala. Kha aja khiwuivang hiyākha mangā mazatpaithu, makhuipaithu kaji hi, thāda iwui kaphaningliva mei, Chāngazekda khalei hi Indian government na ithumli yuishihaoda, chiraka maningakha yangkateohaida, ithumli matheikhamiwui vang eina delay tactics ngareo pamlaga, hithāda huikahai, mangā mazapaila pamda khalei hi, hila akhana. Kakhaneliva, thāda ceasefire leihaoda, ithumwui yurwui raiminaobing hili, thāda athumna ringphāngasaklaga, thāda yurwui ngararkhangaiwui ningchuk chi malaikhangasak hila akhana da khui iva. Khiwuivang khala jiakha ringphāhao, ringkaphā chi sāmihao government na yang, chihaida ara ringphāhaoda ithum nation akhawui shipaina kajiwui chi malaingasaklaga chili ngahomthuikahai, ringkaphāva chi thāda phāhaira kaji thāda, chikathāli ngahomthuikahai, ringkaphāli, sinā lupā lanli, mikumo akha sāda, ilala mayarli chithāda kahaosera. Kha chikathāna yuikahaiwui vang eina, ithumli thāda malaingasakkahai, hikathā hila leiya da khuiya, apong khani chi chang, chi shong eina. Kha ithumwui yurwui khararchan eina yangsa jiakha, Israelnaobingwui khararchanli pāntamlaga yangsa jiakha, Israelnaobing hi Varivarana leishilāk sālala, Varivarawui kahāng kaihaida, Varivarana khonshida, khalanmihai, nothāhai, thālala athumna ning ngateiungga pheomida sāpampama. Chieina aja yurwui hi, thāda Varivarana mamayāthu chi Varivarawui against li, Varivarawui miyurna jilaga, Varivarawui against li zatkahaiwui vang haida, Varivarawui kakasopa, Varivarawui kahāngpa manganāla, iwui ningchuk eina, iwui ego eina zatthuikahaiwui vang haida kaji hi thāda phaninga. Khiwuivang khala jiakha, Israelnaobingwui khararchan yangakha, chithāda ngakai kashiwui vang, kachungkha ithumli shaishi ngasakkahai, 40 zaki chili, 40 days zaki chili, 40 years zangngasakkahai kathā khararchan kachungkha leipampam yang chi mameikhaiva sālala. Chiwui vang eina aja ithumli hiyākha huisang ngasakkahai, mangā mazapaila leida khalei hiva, Varivarawui maringkaphā leikahaira da khuiya. Khiwuivang khala jiakha ithum hi ringphākahaiwui vang mang maningla, ithum chithāhaoda kachichāwui ego li sakmeida khuikahai. Ina sāda khalei hina yurwui vang sāzakapai leiya jiakha, yurwui vangda i nothāhaoka kaji masākharar. Hikathā hila zanghaoka ithumwuili. Chithākha chiva yurwui sāzakhavai leihao. Masālu kaji chi sāhaiakha, chānsāda ai ngaleili, kateonao chili ithumna mayuikharar, Israelnaobingna mayuikharar chi khiwuivang do, Varivarana masālu kaji chi sākahaiwui vangna wo. Makhuilu, lan mangaponlu jiakha ngaponhao, Achanna yang, chiwui vang eina athum maishihao, kayākha maishi. Chieina thāda huisang khangasak, hithā katonga hi ithumna Varivarawui against li zatkahaiwui vang haida. Khamorna Varivarali seihā sāsālala wuklungnava Varivarali manganaithu jihaida. Kaji hi kathānbingna sāsāpai, ayaonaola zangsāpai. Ithum public, ordinary public bingla zangsāpai. Ka, Tangkhul as a whole, Naga as a whole eina Varivarali malaikahaiwui vang hithāda huikahaida kaji hi, thāda iva chithāda phaninga. Chieina ithum hi ngararkhuisa jiakha, ithum katonga kathānna kashura zangsālaga, ning ngateilaga Khristali mai ngareiungakha, Varivarawui kaphaning akhava mashotlākla rāra da khui. Chieina ithum khokkha sākakhui, Varivarawuli hāngkaphat, Varivarawui ningkachāng kasā, iwui ego chuikaphung kaji hi matailākra da iva khui. Okay, ningshi thāda arui chili ngasunlaga ina madam nanilila, thāda arui chi madam nala kachungkha meikhai mihaira ithumwui, aja ishi Tangkhulnaobing, ishi ima yur hina face sāda khaleili yangakha, Bible li, Old Testament li, arui madam na kahāngla da Israelnaobingwui khararchanli shokda khalei hi aja ithumlila relate sāpaina jina. Da hili ngasunlaga ithum aja war tamrinli ranu, ithumwui politics vak chili, politics vakli ranu, or thāda sorkarwui otpam khanganinglila paiya, ithum ishi yurbing hi ara ngazan sangmamanda mibingwui eina ithumna nemmeikahai, thāda mili jat khangateili or khangateili compare sā chitharan ishi hi teo ithumwui population li yangakhava teona kharkahai hi ithum khalattana lam mayālāka. Mibingna mai kāmeida or athumna mangāmwui vāmei kharlāk haira kaji hi, da hi Varivarāwui kaphaning ithumna maringthuda awui malung khavāt, awui tandi ngasāda khalei ka, dala hila chithāda phaninga, da chili nathumna da nathumwui theikakhui naninala chipa chili machānsang ngasakngai. Okay. Ina arui first question pa chili thāda teomeikha hāngngai. Yurwui raimi kaja atam tharan chili, ithum hi total failure maningrangai aruila. Maram pava aja ithum hi khipā, Tangkhul Naga hi khipā, kala Naga hi khipā khala kaji hi yurwui raimi khaleiwui vang ithumli theikhui ngasakda khaleina. Okathuinala theida lei, ithumwui khongnaibing mangna maningla okathui, India la henshoklaga okathuina theida khalei hi raimi chi khaleiwui vangna, ithumwui nationalism or patriotism hi theikhangasak hi raimi khaleiwui vangna, miyur theikhangasak hi. Chiwui vang eina zingkum hiran kazat rākahaiwui lung chili, ithumna zingkum 70 80 zatrā kahaiwui lung hili, ithum miyur khipākhala da theingasak kahai hila success vākha leida lei. Chieina chipa chi athum khaleiwui vang eina aja ithumli theikhamina kajipa chi rimeikapta raimibing, yurwui raimibingli chi thangkachida ithum miyurbing hina mamalailākla hāngki kaji chi china. Kala chi chigatmishapda khaleiya, mayara chi, ngalāva chi, kala chi ithum chikathā mi chungmeida lei, kha ithum hithāda theikhuiki kajina, hi atang kahai atam tharanli ithum miyur kashimān kathāna. Arui ithumwui, ithumna phāva, ithumwui independent, ithumwui sovereignty hi ngatanda lei, makupsangranga. Ithumwui hi full stop leikahai maningmana. Vāpaikhamei apong chi phāngarokda khaleina. Kala hili phāda khalei lung hili, ithumwui arui achon chuina hāngkahai thāda, kachungkha zangsāra chili. Kha rimeikapta kahāng thāda, achon thang ithumwui consultation li rāhāng kaji thāda, kachikathā akha samphangki kaji, iwui ningkachāng ningkhān samphangki kaji atam tharan chili heavy price va leiphalungki kaji. Atam kasāng hila ithumwui vang one of the heavy price na, ngarai sānaomo, impatient sāhaomo, mi kachungkhawui manglā kānthui kahai kathā chila. Kha chi khiwui vang khala kaji atam tharan chili sāmathā kakhui, ithumli, miyurbing chili sāmathā kakhui, langkasowui kazāt kazāda khalei chi humble sāmeikhavai vang. Kala ithumwui lungli mahuimi kharara, khamā leida khalei, malung khavāda khamā, khangacheeya khamā leida khalei saikorabing hi raisangmeikhavai. Ithumli arui hāngkahai thāda Israelnaowui lapai, French Revolution khayang, First World War, Second World War katonga khayang atam tharan chilila, Vareshiwui rai, Bible li zangkahaiwui eina ithumwui raibing hi khayang atamli, heavy cost lei papamma hi. Chiwui vang eina ithum hi ngachang machataipaimanei kha raimi sāda khaleiya, kala ithum yarui saikora hina hamsang phalungki kajipava, iwui hi kali nguihaira khala da theikakhuiwui hamkasang. Kala hamsangda Varivarāli ngareikhong, mikumonala pheomida Varivarānala pheokhami hi ithum vang number one sāda hāngngasakngai. Arui hāngda khalei katam kashiwui pongwui chili kachungkhava taira yang, ithumna chi khangateibingli compare sākha, jatyur khangateibingli compare kasāwui vangna. Ma atam akhali ithumwui 60s, 70s atam chili Tangkhulna political vakpa lapai, ithumwui bureaucrats wui level li lapai katongkhali Tangkhulna kachungkha thanzatda leisai. Khiwui vang khala jilaga chila khararchan leida lei yang, ithum Vareshi hi Manipur li, ithum Tangkhulli rimeikapta khungna. Chiwui vang eina ithumwui awo ayibing china yaosang kahai athā chi, chiwui atam chili hatkhuida khaleina. Ara chiwui eina rāmamanlaga ithum hi langso thuida Vareli tāmeida zathao, mikumolila langkaso hi maleishimana. Varivarānala ningkachai da hānga langkaso hi. Kha ithum mikumo, ithum Tangkhul yur hi langkasova langsoira kaji ithum khalatta phaningkhui atam sāra. 2007 li, Doctor Tuisem Shishakna kapikahai, ithumwui Marungwui Express li ana ning ngateiya. Tangkhul pāshili Dimapur li Khaplang pāshina quit notice shokkahai atamli, awui chi pāyangakha, ithum atam chitharan chili ithum ning ngateihaisāni kaja. Aja ithumna samphangda khalei hi, haithei hatkhuida khalei hi, chiva khikhala jilaga raimang hi maningla, arui katam kashiwui ponglila ngazansang kahai, lansinwui ponglila ngazansang kahai, ithum akha eina akha mashitsangngarokrarla leida khalei, trust deficit leida khalei saikora hila ithum hi leimeisāra. Kathānabinglila ithum shitsangmeisāra, kachommeida leisāra. Chieina ithumwui hi rimeikapta ning khangatei, repentance, ithum hi ning khangatei hi darkar sāhaira. Kala ina iwui vang mi akhana ning mangateimeipaimanei. Kala mi akhawui vang ina ning mangateimipaimanei. Ning khangatei kaji hiva kachā khalattana ning ngateiki kajinei. Kala ning khangatei hi khiwui vang ning ngateiki kaji khala jiakha ina nguikahai chi theikhui kazakzaklaga chiwui vang ning ngateiki kajinei. Aming eina ning ngateihaosei da ning mangateipaithu kada, ajawui atam hili ithum, Tangkhulnaobing hina Varivarali kachangkhat kachichāna, kala kachichāwui shimkhurna, kachichāwui church na, kachichāwui ramna, or ithum miyur hina, ma ithum miyur hili langsoira kho, ithum hili khayāning ningaira kho, ithum hili muhimira thura kho, ithum hili maleishithei thura kho kaji hi pinpoint thāsek eina theikhuilaga, ithum ningkhangtei atam, hamkasang atam rākha, ithumwui thuikahai atam chi makhalei maningmana ithumli, mavākapai maningmana mangā hi, vāpaikapta lei. Chieina chithāda latlui latluida chi, chilāka ithumwui kazāda khalei chi latluida hāngngai. Okay. Ningshi, thāda, ina Madam Homili hithāda, aja crucial sālāk kahai rai ngararda khalei hili ishi khalatta phen ngaroklaga, ngawunlop eina, nganangrei eina leida khalei hili, hithāda theida lei kho ithum katonga yaruibingla zangzangda, ina media li i khalattana khayangli ranu, ila zangda yarui katongana ishi khalatta khokham makasā, nganangrei eina leida khalei hi ithumna theida khalei hili, hithāda hi imayurwui vang hithāda ngakai ngakaklaga, nganang ngazailaga leida khaleina, kayākha ishiwui ningkhān rai ngararda khaleili, aja ithumwui yurna hithāda face sāda khaleili, kayākha sāzilākda lei do, kaji hi nawui theikakhui share sāngasakngai laga ithumwui hikathā sākazi kayākha vāshungda sāzihao ithumli, laga hi ithumna hiwui khangashik khangashang hi khuirāpaimei khavai, kathāda ithum mathāmeida ot sāngarumpai nikhala, hi khipāna sāran do, kaji chila ngahānkāmi ngasak. Ishi madam khanina hāngkahai chilila kateokha supplement sāngai chi kho. First Peter chapter 3 wui verses 10 to 12 wui alungli thāda hāngngaida lei. Ithum mirin ringkaphā chi theingaiakha, ithumwui khamor hi eina kakapik tui mamatuimara, kala mashun tui matuira da hāngngaida leida. Chieina ithum hi matheipaimada leida khalei hila, ithum hi kapik haowai da. Kala mashun tuila mamatuithu chieina ithum hithāda chotrāda khalei da phaninga chang. Chieina ara ishiwui katam kashilila tarākha ishi suitākahai hi iya ishi Tangkhulnaobing hi, especially ishiwui extra activities hi chungna haida ithum hi, ithumwui lairikli concentrate masākharar hila factor akhana da khui chi kho. Chieina ishi hi tarākha miwui eina ishi hi ngazansangngaira wo. Chieina chipa chila kateokha yanglaga, sā masākapai china sāra laga lairik pāli importance sāmeida focus sākakha, ithumla athumwui thāda ithumla makathema maningmana jidalei. Ithum hi hotkhanā hi maleithuda ithum chithāda tākahaina, kala ithumwui rot khamarat hila ara khanuithotdala shokhaira, khararthotda leidalei, khanuithotbing hina pingpang meihao. Kha khararthot hila athum hi visionary athum theimiya, athumna ningla ithumli theivāmeida, khararnaobingna kahāng hila khanuithot hinala khuikasangla phāya. Kala khanuithotbing hinala athumwui pingpanghaida sākhangai chila, kali ngashikpaira da khani chi ngashiklaga kasā hi phāya. Chi maningakha ishiwui, ishina yuira da phaning kasā chi ithumna mayuiramara wo. Chieina khangashik hi darkar sāya, inala athumwuila nganā, khararnaobingwui, khararnaobingnala khanuithotwuila nganālaga, ithumwui meeting point chi kali leikhala kaji chi kathei darkar sālāka da iya khuiya. Ishi hi thāda, ya, mangashik kathei, kakai katek, kala kathānbingna kahāng chilila makhuisang khangai kaji chi leilāka wo, chila masāngasakngai chi kho. Kha mai, kathānda china hāngphāphāakha, kashurabing chinala voice sāphungra, chiwui voice chila khuiphungra. Chi maningakha, ilākhaida kasā eina ithum hi chungmeida kakai katek rāshokra kaji hi thāda ina chi iwui view mikhangai. Madam Chuina chili supplement sāngai leisārala? Inala teomeikha. Mai arui hāngkahai thāda aja shokda khalei rai hiwui alungli nganglop kahai thāda ithumla thāda thei. Ithumna raipamli mazatlala, yaruiwui khikhili thāda marlāk eina mazatsālala, ithumla concern leilāk haoda, khikhi khararchan kasāli, khayangli, or social media li khayangli, thāda pangapālāk einala kathei thāda samphanga. Chieina hi ithumna hi kathāda sāpairakhala jiakha thāda sāngasak khangai ava kasāda, ithumwui Tangkhulwui ava kasāda, ava saikora on behalf eina viewer bingli thāda phaptāngasakngaiya. Hi, iva hithāda hāngngai chi kho. Kathānbingwui khamashung makhamashung, thānkathei mathānkathei kachungkhala leisāra ko. Kha yarui saikorana phap tāki kajiva, position chili zampam kahai chitharan chiliva, ithumna khayangli pailāk eina khetpai jina. Kha zangkasā chitharan chili, nana zangsālala nalila khetkhavai kachungkha leisāra. Chi khipākha mapung kaphā mi maleimana. Akhali phākha, akhali vātsā. Akhali matuitheiakha kakapili shoisā. Hithā hiva mikumo khangachā kho hi yarui katongana hi phap tāngasakngai. Laga kathān khipākhala, kashura khipākhala kaji hi mathālāk eina theingasakngai ji ko. Kathānnabingna vaolaga chili mamayāngaithura jiakha vao try hao. Hina khi hānghairakhala chi mashākhuithu. Chithāhaiakha va ngapāphalungki jida ji. Iwui kathān khipākhala, iwui kathānna khi hāngda leikhala kaji hi mathālāk eina nganākhuilaga chiwui athishurda mamashungakha mathālāk eina as chi mathā, chithākha maphāmeimarala da hāngmi khangarok, support sāmi khangarok, thāda yarui mangāli hāngphang hānglailaga thāda kongli chikhei haora kaji thāda kasā mawong hi ishiwui alungli chikathā chungkha thāda theida lei chieina iva chi ava kasāda chi masāngasakngaimana. Nala ila position li kazang chitharan chi kayākha sakkhala kaji hi yarui shākhauli shākhawui kapen hi masāmirarmana, kathān akhana ya. Jishu eina tangda mi katongawui kapen masāmirarmada kaji hi ithum phap tāra. Chieina ithum hili aja ngalop eina leida khalei hi, aruma ithumva social media wui thot sāhaoda ya. Hili ithumla malung ringhaoda shimli pamlala, ithumla rai hi yurwui otshot katonga hi yatuili kaphung thāda ithumla phunglaga pamda khaleina. Seihā sāmilaga, moral support sālaga, seihā sāmilaga ithumla khi mawong eina ngachonpairakhala kaji ot chungkha sāi. Chili ina iva ishi iramnaobingli hi hāngngaina ji ko. Social media li thāda ya ishi yurwui kathānbingwui, CSO bingwui, shinaola da, tarākha thāda ashilat khalat thāda latmira da sāda khalei chi, chiva nguina kho kaji hi iva hāngngaina jina ya. Chithāda masālākasa, ngapheimilaga chi ishi khalattali tānara. Ishi nanava mi akhali maringphāva hānglapai. Kha chiva yur vang sāchila, yur maikashi chiva ila Tangkhulwui ashee longda lei, nala Tangkhulwui ashee longda lei. Maikashi chi ithum katonga ngarumma. Chiwui vang eina kashap eina tangda media li nganāshi kapai, yurli sāzi kapai, ho mahā kapai hiva ishi khalatta hāngmingarokna kahai chang chiva masāngasakngaimana. Yurwui kathānbingla pai, ishi Tangkhul Longwui CSO bingla pai, khavāt khangazang leira kho, kha chithā sālala, ya kateoteonao shanao eina tangda, thāda ngareo khanganao thāda media li ngareo khanganao thāda singnaoda khalei chi, chiva nguina kho, iva chi chang chiva masāngasakngai phalungmana kaji chi hāngngai kajina ya. Chikathāwui vang einala, pa khangapa hi ngachān zathaida masāpaiakha ithum pa ngapa khangai, pa ngapa vāhaora. Chieina hiva ishi kashap eina tangda, ishi khalatta hāngkhui kapai chiva hāngkhuisa, kha media li thāda ishi khalatta yokazā chang chiva masāsa. Long president akhali, yur kathān akhali, naoshinao akhana pailāk eina cheilaga hāngphā hānlaida khalei chiva mamashungmana kaji chi hāngngai. Athumwui khanguili sālapai, kha ithum kashap eina tangda ayarli mashokngasakla, ithum khalatta ngachamkhui kapai chiva ngachamkhuisa kaji chi iva saklāk eina hāngngaiya. Kakhaneli, ngalop eina leida khalei kathāda mashungkhuipairakhala jiakha iva hithāda, thāda avā kasāda hithāda sāngasakngaiya. Hi ngachamkhui khavai jiakha yurwui kathānbing kala ishiwui CSO bingna, arui ithumva hi issue hi saklāk kahaiya issue li ithum hi arui Tangkhulnao hi ringda khaleida. Chiwui vang eina hiva ithumva mashungkhuisa jiakha, kathānpa china ithum thāda lots of meeting hi kapam darkar sāi. Longphanglila, CSO bingla hokhuilaga, thākhala yurwui vang machukmida khalei theithang khameibinglila hosanglagala, khararchan sālui sālui, mi akhana hāngda khalei chili nganā kashipa maninglaga, khararchan sālui sāluilaga ithum hi ngunglopda khalei hi ithum kathāda mashungkhuipairakhala kaji hi meeting chithāda pamngasakngai ya. Kala ithum Bible wui khararchan eina yangsa jiakha ya, Exodus wui 18 li, Mosesli awui awova Jethrona hithāda hāngde. Namangna yatuili maphunglu, ot chi delegation chang ngayarmilu kaji hi. Chieina hithāda katonga hi kathān akhana, katonga complain chi awuili vāserhaiakha ala kui sāphungra, kashoili sāphungra. Mibingna ningyāng makaungla, chila shoihaira, chila shoihaira, mathāntheimana kaji hi leiphungra. Chiwui vang eina ot chi ngayar tāserhaiakha, katonga chi ngavengmeiki kajina. Lan hi khipāna singra. O, hi shongwui khullai losai jiakha kathāra, hiwui information hi khipāna shokra, da Bible li chi mathālāk eina zangva Mosesli ya, awui awovana kahāng chi, chiwui apply chi ithum hili sāki kajina wo. Chithāhaiakha, yurwui ithumwui Tangkhul Longwui president sāda khalei chihaosa ya. Complain katonga hi ali mavāki jila. Chithāda ngayarserhaira jiakha. Chieina kachichāwui department chili complain chi vāki kajina. Maringkaphā chi ali hāngra. O kathāngai khala da khangahān chi ali vāra. Chithāhaiakha, ngunglop eina, ngapālāk eina kathei thāda sāda khalei hi, thāda subside sāhaora da iva khui. Chiwui vang eina atam atamli katonga ngarumda meeting kasā hi, Lomphanglila hora, CSO katonga zangra, Unaola zangra, hikathā hi leilaga, ngasankhui mama, laga hikathā atamliva, saklāk kahai situation atam hikathāliva, iwui ning eina vaichāchaora, da ego chili nganingtit kahai chi leihaiakha, ithum maishira ko. Chieina compromise sāngaroklaga, sacrifice, iwui mashun hi, ina ningchāng sālala, yurwui vang sāza khavai, aja issue hili sāzara jiakha i sacrifice sāmira, kathān sālala ya. Chieina, ithum chithāda sacrifice sāngaroklaga, machuklui, machukluilaga, thāda kathāda phākhamei chi leikhala kajipa chili sāakha, china phāmeikapra da phaninga. Chieina ot ngayar katā kajipa hi, Bible nala chi mayā ko, delegation kasā chang, chithāhaiakha ot phung chi mi akhamangna maphungmara, complain chila mi akhamangna mashaimara, katonga, thāda ngayar ngayar sāki kajina, chieina hipa hiva, sāmi phalunglu kaji chi hāngngai. Chithāhaiakha, ithumwui ngunglop kahaila suitāhaora, kala, kaphen hila suitāhaora, kala, ithum akha eina akha thāda khikhala sāngarokhaora. Chā kapai chi rāhaora. Kha ithum kathānbing mang machila, Tangkhulwui theithang khameibinglila, law katheibinglila, human rights katheibinglila, kathem thangkhamei kachungkha leiya. Athumlila hokhuilaga consultation hi ngavālaga ya. Sākha thāda, phungapāda khalei katonga hi, phāsanghaora da iva thāda phaninga. Chieina, ithumwui rai hi, arui hāngda khalei thāda, ashili mangaraisangngaimana iliva, ya. Thāda kapik kayānglaga sāda khalei kathā chi iva chila masāngai chiko, masāngasakngaimana ya. Thāda mei, ithumwui defense sākhangayi chiva sāra, kha chi hennada manushi khavaiwui, hāngkhui khavaiwui, chipa chiva masāngasakngaimana, ithumva Vareshi akha sāda chiva Varivarana mamayāmara ya. Laga ishiwui media singda khalei naongarābingla, ithum ava sāhaoda Tangkhulwui avana ithumbing hi. Ava sāhaoda inaongarābinglila hāngngai china ya. Chāmsāda ashina, ishiwui yangkashipashina, khikhala akha post sākahaira. Thākha chili caption li khi kapida leikhala kaji chi theilaga, thāda comment chi mingasakngai china ya. Chipa chiva mathāda mapāmara, laga hāngkhui khangai, kapen hāngkhui khangai pa china phat phat hānghaora. Chi mamashunglāk kajina. Ili hānglu jiakha, aja hiva debate sāda khalei thāna ya. Thākha opponent pana khi hāngda lei, mover pana khi hāngda lei. Mover na hāngda laga opponent pana awui point chili ina khetra, ina khetra da machuklaga debate kasāna chila. Aruiva chiwui atamna chila. Thākha khet khavai, counter sākhavai chiva masāthei ishiva ya. Laga hāngkhuimira, manushingnaora chiwui. Hithāda chi masāngasakngaimana, caption chi post sāda khalei chi khikhala da pākazatlaga, ina kathāda counter sāpaira khala, ina awui point chili kathāda khetra khala kajipa chili machuklaga comment la mingasakngaiya. Laga thāda iwui view chungkhavai da post sāphāphā kahai chi. Thāda makhamashung kathāla miphāphāda khalei kharewuila sangphāphā. Chi masāmilu, rai atamli chi masāpaimana. Nguina kahai chitharan Varivarana ningyāng maungakha, ishi maishipaishina chieina hila write up sākatheibing china mathālāk eina sālaga counter sākapai chi yangsangngaiya. Khiwuivang khala ithumna hi sāphāphā kahai chitharan chili law li, human right li sāzi kapai chungkha lei jina. Nawui vang eina Tangkhul kathānnaobing maishiki kaji chungkha leiya. Chieina hikathā hi saklāk eina machukngasakngaiya. Masangkā phāphālu, comment miphāphā macheilu, ithum khalattali ungsāzi kapai chungkha leiko. Kala law ain kaphā chitharan, kala human rights zanglaga kaphā chitharan, sāzi kapai chungkha lei, iliva comment kachungkha pālaga asā kazāya, ngachinaiya ya. Chieina ithumna mida khalei, Delhi liva ara phāda khalei de, khalatta ngasāda khalei de, phāshok sāda ngathum khavai malei jina. Naoda ungsāzi kapai kachungkha leiya. Chieina matheithangmeikha sāzi kapai chila masālāklu chila hāngngaiya. Kala atam kha sāngaiakha, ithumna hithāda sāda khaleili raimina zatra, ngunlop eina khalei ithumna mathāda katomira. Chili law ain katheibing, human rights katheibing hili thishur ngasaklaga, hi chāya machāmana kajila concern sāmamānlaga, hithāda sāngasakngai. Chithākha ithum hi success sāmeira. Kala chili makazang ithum katonga hina khanukli seihā eina ngasoda support sāmira. Ya, chithāhaiakha ithum ngunlop eina khalei hi ithum chingri kahai, kala maikhayā chi samphangra da i chi hāngngai jina. Okay. Ningshi. Ningshihaira ava kasāda ithum hili leida khaleiya ava ngarābingwui thāda lungtumlāk eina athumna ithumli hithāda maikhayā samphangngailāk eina, kahaolāk eina seihā kasā eina ngasoda katommida khalei chi ningshinaiya. Arui question pa hina, chiwui eina divert kasālaga, hithāda ngahānngaida lei, aja ithumwui, tailāk eina imayurli shokda khalei rai hina maram sālaga ithumwui Tangkhul ngalei kha kaikhali affect sāda khalei, marmeida sāzada khalei kha leilākda leiya. Chiwui alung chili, matailāk eina naongarābing hili ithumwui rai ngararda khalei, kapngarokda khalei hinala athumwui ningli traumatize sāngasakhai kachungkhala shokpaiya. Langmeida chimang maninglakha ajawui wortamrin hili athumwui vang kachungkhala shaishi ngasaklāk haira, hapkhano ngasaklāk haira. Da hili, ithum hikathā kachot atam hili matailāk eina naongarābing hiwui vang hi apong eina ithumna ngachonmi kapai, machukmi kapai leisāra do, kaji hila thāda teomeikha hāngsang ngasakngaida leiya. Madam Homi nala thāda, laga supplement sāngaroksa thāda. Ishi hi kahāngla hāngngaisā, sāshonhaira. Arui khare pa chi achon chuina kasāng kahāngngaira yang. Ithumwui rai neida leida khalei, Kuki nishi thāda offensive, defensive sāngarokda leida khalei hi. Hi ithumna kathāda masākhuirarthu kaji hi ishiwui internal wui conflict chungna kahai pa hi einana da hāngngaiva. Athum hina ithumwui vang thāda important sānaoda haknaoda, athum pangnaoda ithum sākhuikharar pa maningla, kha ishiwui alung pali ithumwuili hokahai chungna leihai pa chi. Chieina ishi hi thāda sāphoksa jiakha raiwui strategy mang sāserda lei, ithumwui longnao lapai, ithumwui personal eina ngachonngarokda khaleibing katonga chila. Kha ithumwui lung hili kasak akha, aya chonthang ithumwui consultation kasā chili facilitator ina sāmi. Chili atam chilila theikhui atam chili khararnaobingna hāngda khalei hi khikhala jiakha, external force ithumli rāzangda khalei pa hiva kharā rāphāphā kaji maningmana. Ithumwuili khangazan leihaira, kala ithumwuili akhur khut leihaira kajiwui vang kharāna. Chiwui vang eina ithumwui first mai, ithumwui defensive pa chiva zatvā papamra. Kha ithum pava ithumwui alungli khi kachili ithum hokahai kaji pa chili mataimeikapta, kaphen hiva khikha mashokmana kaji ithum theiser papamai, kathāla phen nganao kapam. Chithāhaiakha aja ithumnala machuk kapai khi leikhala jiakha, hikathāthā unfortunate kashok atam tharan chili, kachikathā mibingwui vang, kachikathā group bingwui vang fortunate ngasāda leila? Hi ithum hi kachungkha question kasā darkar sai. Ithumwui mangāli Kuki eina Meiteiwui kashok atam tharan chilila, ithumwui hili gun culture hi rākahaina. Ang? Gun culture kharā atam tharan chiliva, chili matangaomara. Now, the next generation khuivāphara. Chithāhaiakha, life wui security, ithumwui peaceful coexistence, peaceful eina ringvāki kaji hi chungkha threat sāhaira. Takamda ithumwui apam hilila, chiwui introduce kasā thāda, leiser kharewui eina leikahaina, kha organize sāra kahaina leikasāna ithum atam chili. Ara ramramlila lolo, o hithāda rolo kaji hi, kachungkha encourage sāngarokda khalei chi, kachangkhatla ithumwui hi, hithā vāphalungki jila. Or else, ithumwui first strategy, defensive sāsa, ithumwui alungli leida khaleibing hi. Athang kachungkha hāngngaira ithum, hibing pa hi sāmathākhuira kha external pa hiva, pailāk marāwui da. Khui, ang, aja ithumwui lung hili, ili khipāna shichinda lei, shikachin sir. Kachunga hi. Kala khi group na shichinda lei, kaji matheila kasā mila zangkapta lei kho, chi ningshar phalungki kaji ithum avāvana, mayarnao ranu, shanao ranu, khi kapilo chi, khi hānglo chi kaji chilila, shi kajina mi behind the screen kachungkha ngareoda lei, kala group kachikathānava theitheilagala ngareoda lei. Hipa hi masā phalungki kaji. Yang, kachichāwui yurli, kachichāwui shimkhurli hatta khaleiya mibingpa chiva, chieina ithumna thāda, shanaowui khararchan kasāli, khonshatda ngarangrangda mik ngapeo kaphāra athumbing chi. Athum ngarangrangda athum pheitek kaphāra. Chithākha ana ithumwui yurli yorzā kahaina, kapikta kasāna hithāda da, dala hānga. Chiakha lungtungda hāngrok kajina. Chieina ithumwui hiliva rimeikapta yangsei jiakha ithum khalattawui lungli, kachili akhur utda lei, kachili kaida lei kaji hi ngasimkakhui, ngaphin khangasak hipa hina one na, chiwui thili external pa hiva suitam mamānhaora kaji chi hāngngai. Aruiwui shokda khalei conflict wui hili, mai area bing hi ithumwui Thoyee kathā, Sharkaphung kathā, Laho, Litan kala Sanakeithei hina worst affected area sāda khaleibing chili teomeikhala ithum khararchanla marak marakli sāda lei. Naoshinaobing hili school kākhavai vang kasā atam tharan chili, concentration kathāda sārarra athum, masārarmara. Naoshinaobing hi high school li tamda khalei, junior school li tamda khalei, or ithumwui primary tamda khalei, or let's say 6 years below, ithumwui brain develop haklāk eina sāda khalei atam tharan hili, arui hiwui effect rākahai atam tharan chili, later years, naoda kharar atam tharan chili, arui traumatize sākahai, khi exactly conflict hi khikhala da matheila leida khalei naoshinaobing chi, later on, rāzapai athumli, kachungkha rāpai. Chithākha after 20 years, after 30 years, ithum society kathāda leisāra. Arui naoshinaobing chi rākashok atam tharan chili, arui hi spread sāvā mamānda leiakha, athumwui chila maphaningshokrar sālala, ithum mavāzangrarla leida khaleibing hinala chukmajamipai kajina chi. Chiwui volunteers, ithumwui volunteers kahāng atam tharanli defensive wui vangda volunteers raimi. Ithumwui khutlai singkathei mibing hi volunteers maningnei da khui atam hitharan hiliva. Volunteers hi ithum shanaobingna zatda khalei hila volunteers nei. Raikan kanda khalei hila haklāk kahaiya strategy akhanei. Chieina akhapana ithumwui Kukibingli ngararda khaleinei, akhana sipaili ngararda khaleinei. Chi khaniwui chi, kachipana hakmei, kachipana teomei kajila, iva, ili hānglu jiakha i mahāngrarmanei. Aniwui strategy chi ngaraichai. Chithākhamei eina chili volunteers khalei thāda, Tangkhulnao leida khaleibing hinala, naoshinaobing hilila kathāda sākhavai vang kaji chukkhamaja group, chukkhamaja mi khalei phāra. Maramva athum hi chi chukmaja pamlaga, kachichā ringkhavai vang, zākhavai vang sārakhala kaji matheithura, affected village li pamda khalei mibing hi. Chieina ithum Tangkhul hiyākha leida khalei, Tangkhulnaobing hi leishingarokrak, ithum patriotic sālākda lei. Ithumwui nationalism hi haklāka, katāli kapambingnala, kathāsi, thāsida khangahān chi, mataimeikapta ithumwui khikha mida khalei, ngararkhavai mangāli pamda khaleibing chi akha, kala shanaobing hilila empowered sāphalungra khiwuivang khala jiakha raiwui kapda khalei mangāli zatda khaleibing hi mayarnaona kachungkha zatda khaleinei. Thākha khakhali leida khalei shanaobing hilila ngatei ngateida kali singpaira. Kala naoshinaobingli yangmiki kaji caregiver bing hiva matailāk eina shanaona kasā phāmei. Vulnerable sālāk kahai naoshinaobing chiliva. Khararkhameibing chili mayarnaobingna yangsang sālala. Arui tuinem kathāthāna, zero admission, zero school fees kathā hāngda khalei hi thāda mathālāk kahai akhanei. Hikathāwui conflict wui eina khamathā akha shokda khalei chi. Ara chithāiakhava athumwui stay, athumwui pamkhavai hi kali sāki kaji. Thākha kachikathā group na chilila yangsangmipai. Athumna apam chili pamlaga conflict wui lung chili 2026 hiva ithum hi plan sāmiphalungra, chiwui affected sāda khaleibing chiliva, ithumwui community bingnala. Kala arui ithumwui working committee leida lei kajibing hinala, chikathāthā chila yangkhavai vang wing kasemla darkar sāphalungai. Chiakha ithum hi rai vātālaga thisanglaga ngalei chi khuiakha kupaira machila consequences and impact pa hi pa hilila focus makasā masāpaimanei. Chaokida arui kazāda khalei, chili sāzakahaibing hi Imphal li ishi longnaobingna yangmida lei. Ara athum hankhung atam tharanli kathāhaoki kaji, athum traumatize sāda lei, arui naoshinaobingwui eina zanglaga, thāda kahāngli chieina. Specially naoshinaobing vang ithumna focus sāmisei jiakha athumli impact lākida khalei, rāda khalei hi psychology, emotional, even physical, katharan athumwui kapzara, katharanla kathara, even ithumwui internal shimkhurwui alunglila avāvabing hi rotratnaoda khangacheela leihaola, avāvabingla chithākha naongarābing chilila sober sāmeida, calm sāmeida, deal masākhararla leisāra. Kha naobing chiwui vanga care, love environment hi provide sāki kajina kajila. Kha chi avāvabing chiva double chothaoki kaji. Hivakpawui pressure naongarābingli sāmikhavai vang chi ithum yaruina phaptākhami darkar sāi. Kala katharan ali kapzara, shimli haipamda khalei atamli, shimwui phaklāngli rāzaphokhaira. Thākha ngayā chili pida leila, athumli kali pamda lei. Kala athumwui daily katongkha vātkahai chi, at least akhamanglala routine akha semkhami. athum zākhangarumka, or at least ngareokhangarumka, seihā sākhangarumka, khararchan hithāda leilei chi khangachee pa maningla, hithāda leisārala ithum hithāda pampai kho kaji chi darkar sālākda lei naoshinaobing hili. Kala other option panava ithum khuivā kapai. Ithum society hiliva, chili nganaida leida khalei apamlila khuivāmipai. Kala aramnaobing chili hānglaga, mi khani kathum volunteers eina vāpam, kala ithum kha khangatei affected makhaleibingnala volunteers eina rotation wise einala ayang sangmipai athumli. Athumwui kashak kazā hāngkhami, khi kasā khami, school chi kākhami, khiwuivang naoshinaobing chi rarsang mamanda khaleina. They cannot wait. Yang mangaraipaimana athum. Athumwui miran chiva mira. Church school makāpai sāla church vāpai sāda singspiration sā athumli value education mikapai apamla maleithura. Chithākha apam khangateili khuikhavā hi athumwui vang option thāmeikappai da hāngngai. Kala athum hi athumwui family lila miss sāhaora. Tāda pamhaiakha. Chieina matānara leilaga marak marakli shimkhurbing chi vāpamkhavai vangla ithumwui community wui ot ngarut akha sāda chi semmipai. Chaokida working committee bingna chikathā chi area eina tangda lila yangsang phalungki kaji. Athang achon chuina kahāng thāda, athum arui leida khaleibing himang hina masārarthura jiakha, expand sālu, revamp sālu kaji yarui khonnala hāngkahaina. Kha chi rāshungda khuikāda khalei hi matheithura. Hipa hiva yaruinala hāngphalungra. Khiwuivang khala jilaga, hiva working committee wui conflict maningmana. Hiva Tangkhulwui conflict na. Everybody has a concern, concern leida khalei chipa issue akha chiwui vang ithum concern khaleina. Khanuithotwui khonwui leida khalei concern chila hiwui concern papamei. Shanaowui concern hila chi papamei. Kala mayarnao shimvabingwui concern la chi pam chang address sāngarumra kaja atam tharan chili. Cho hi kida vākida khalei hi. Tangkhulnao chili sākathei mi maleisāthula. Leiserda lei. Ithum sacrifice sāmi kapai, compromise sā, katom mi kapai apong ngatei ngateida leira. Chieina naoshinaobingwui hiva, ithum hi sakta khuiphalungra. Maram pava the next generation hi athum rāki kajina. Ithumwuili behavior change hi sakmeikapta rāra da hāngngai hithā conflict wui hili yang. Khiwuivang khala jilaga aggressive sāhaipai. Sāshilāk eina onthuihaipai. Kala silent. Chingri khikhala mamatuilui kaji, awui feelings numb sāda leikahai thādala leihaipai, naobing hi. Chithāhakhava, it costs a lot, naoda arar kā atam tharan chili. Ithumna seihā kasāmang eina maningla professional darkar sāi chi sālala, chi phāngaroklaga time to time sākhavai vang hi, ithum hi, ithumwui next strategy chi, chi zangsakngai arui aruiwui vang yang. Chieina kachungkha leisāra kha arui changwui chili chi avak sāda chi hāngngai. Arui Philachanna detail sālāk eina hāngmihaira, chieina ithum naongarābing hilila hithāda avak sāda hāngkhami darkar sāya chi. Arui rai rāshokda khalei hi ithumwui issue shimli rālaga athumna ithumli thāda chipatlāk eina kasāna. Chieina ara ithum hi, ithum hi, hili ngasungphalungra. Kala Khongjainaobing hi ithumwui ningchailāk kahai, yangshilāk kahaiya mi maningmana kaji chi naobinglila hāngmiphalungra da khuiya. Kha ithumwui ngalei hili athumna rālaga, thāda rāngapaihaida chipa chi ithum chili yangrarphalungra kajipawui khararchan chi naongarābingliya hāngkachithei darkar sāya da khui nao nganuida khalei. Laga arui athum school makāpaimada leida khalei, ishi Tangkhul kayākha leida lei. Akha platform akha semlaga nao school kākhavai akhala semmipai. Kha khabingna kayā contribute sāra, kathāda sāshikhala kajipa chi thāda athum kathānabing china machuklaga, chithāda chiya, athumwui tamkhavai, shikhavai institution chiya thāda semkhamiya darkar sāphalunga kaji hāngngai. Chang, chieina ithum atam sangkhai. Okay. Ningshiya, thāda aja ithumwui chānphai hili lumlāk eina avangarā nathumwui wuklung eina kachangkhat chuida khalei chi, lungtumlāk eina hāngmida khalei chi theilaga ringphāya, ningshiya, ithum shākhuida khalei ithumbingla nganākhuilaga, ei, tatangngai masāla, kha kachangkhat i avangarābingna wuklungli kahaoda khalei, kala Vareshi akha sāda ithum seihā sāk eina ngasoda, ngachonmi kapai chila ngachonmingaroklāksei kaji hila yangda khalei nganāda khalei yaruibing saikoralila chāda katom sangngaiya. Ithumwui khararchan hi lumlākda leikha, ithum hi atamla kha sāngda zathaira, ina khanaowa question mangahānranglakha Madam Philazanli akha ngahānshanngaida leiya. Ajawui ithumwui rai hina maram sālaga kalashida kakhanang kapsi kahai, samphang kahai volunteers bing hikathāla teomeikha ithumlila shokda khalei hili, aja Imphalli athumli ngahā khavaida phungrāda khalei hili, ishi Tangkhul Shanao Long Imphalwui involvement la zangngei da pao shaida hiwui kashok kazang teomeikha, sumeikha hāngmi ngasakngaida lei. Atam, platform hiwui through einala teomeikha hāngmige. Ithum date 9 wui eina Tangkhul People's Organization Imphal da, TPOI wui through eina, TPOI zang kala Tangkhul Shanao Long Imphal, Tangkhul Katamnao Long Imphal da ithum hi relief committee shokhaine. Date 9 February wui eina aja rāshungda ithum hi thāda ngatei ngateida thāda apong ngatei ngateidali khuilaga rāda lei. Kala hi ithumna ot mangā hi khuipaida khalei hi Imphal li leida khalei Tangkhulnaobingwui mangā eina khuipaida khaleine. Imphal li pamda khalei ithum Tangkhulnaobing hi kachangkhat, Tangkhulnaoli leishi kachangkhat dei kaji hi kachungkha theikhuida lei. Ithumna Foothills 10-4 wui volunteers binglila ithumwui date February wui eina haophoklaga aja rāshungda athumwui kashak kazāla ishi Imphal pāshina mida khaleine. Aruiwui relief committee bing hina. Khiwuivang khala jilaga chili kasak leingarok haoda athumna darkar kasā chi. Kala chimang maningla ithumwui Lairam Phungka kathā chiwui einala thāda khavāt leikha chilila ishilila tāpoda thāda ithum hi rāmida khalei hi ithumna kathāda sākhui kha Imphal li leida khaleiya shimkhurbing hina khangachonwui vang ithum hi organization hi sākapaine. Chieina Imphal li leida khaleiya Tangkhulnaobinglila kachangkhat, songai kachangkhat dei, ringphā kachangkhat dei, ithum sāvākida khaleilila ithum hi thāda vāchingse chi chi hāngngai. Arui kakazāwui chi, kathā atam chiwui maram chiva, ithumwui working committee pāshi eina ishi ngasunkhuilaga, ithumli hithāda kakazā khuida kha, nathumna khayangsangmilu jihaoda, ishi chila yangsangda lei. Ma arui arui hi ashi kathum pamda lei, aja hi akha tāra da hānge. Chieina ithumwui tāda khalei hili phālāk eina aja atam hiliva RIMS li haida lei. RIMS wui director lila, kala MS lila ngasankhuilaga, athum hili kashap eina tangda mikapai hi claim eina mikhavai sāra da pammei kha chili ishi TKLI pāshili pamngasaklaga, thāda round the clock, ngayā tingpa hi mapamsāla till 1 o'clock or 2 o'clock eina tangda athumna pammilaga, yangsangmida lei. Ringkaphā akhana kakazābing chiwui shimkhurna thānkharā atamli athum hi ngacheelāk eina rai, kathāda athum ngahākhuini khala da kaphaning eina kharā thāda thei. Aya chonthang khararchan akha sāli, kharālaga athumwui phaning kasā chilila mataimeikhar ringphāye kaji chi hānge kala kakazābing chili zangkhang atam tharan chili, athumwui healing process rāda khaleila thakta theikhui. Chi ithum athumwui healing hiva alung eina kharā sāhaoda doctor na ari khamimang chi maningla, yangsangmida khaleiwui tungli kachungkha lei. Chieina shimkhurbingli, awui ngalemliva nathum pammilu da athumli pamngasake. Kha athumwui khavātbing hi yongmi yangsangmi chi atamli, ithumwui shimkhur, Imphal li pamda khaleibingna rālaga athumli lan eina rākhangachon chi, kala seihā rāsākhami chi theilaga, athumli kachungkha motivate sākhuingasakda lei. Chieina healing hila kasāng kazangki kaji kathā hi thāda thaklāk eina phākhui, thāda thakmeikhardala phākhuidala khalei theilaga, ningshi kachangkhat dei, seihā kasā kachungkhala leida lei. Kala ithumwui hili hithāda vātāhaowe, hipa hi kasāmilu kaja atamli ithumna church lila hānge. Union Tangkhul Baptist Churches Imphal, Ojā Phanglila khararchan sāi. After pung phangāwui theilila, yaothui thāda athukhavālaga seihā kasāmilu maramma, ithumna theiphalungki kaji hiva, khithāda mangāli zatlaga sāzakahaiya mibingwui theiphalungki kajiva, athum hurt sāda lei. Phasāmang maningla, psychology, emotional athum sāzada lei kaji hi ithum yaruina phap tākhami phāi. Maram pava, ala yurwui vang chikatlaga khavāne. Chili athumwui sāngwui sākharang zangda leira, mina zat sāmikahai chi vāngai khaluiwui zangda khalei, chiyākha spirit lei kajina athumwui vā, phāikha vāphara kaji leida khalei chi. Chiwuivang eina yaruibinglila hāngngai, Tangkhulnaobinglila hāngngai kajiya, mangāli zatda khaleibingna kazālaga phālaga vāra da leida khalei thāda, apong ngatei ngateida ithum hi contribution mipaiserda khaleine. Lan khaleibingna lan einala miphalungki kaja atamne. Ithum Imphal li pamda khaleibingna pokhavā atamli kahāngne. Hi ithum khayak khavai apongla khikha maleimane. Hi iwui shim sākakhavai vang maningne, iwui kashang chonrok khavai vang maningne, iwui shimkhurli mizā mimang khavai vang maningne. Kha shokda khalei rot khamarat, khon kazār hili, kachiva apong eina kali phin nganingkhuipaira khala kajiwui vang khavāne. Kala khipānakhala chili mamimara machipaimane kajine. Miphalungra. Lan khaleipānala lan eina miphalungra. Awor kathempānala awor eina hāngphalungra. Kala ithumwui yang khaleipā chinala yang atam chi miserphalungra, khanuithot, khararthot maleimane. Shanao, mayarnao maleimane. Ngalei hi kankhuira jilaga mi makankhuiakha ithum khi kathāda ngalei hi mungvaora. Kala mi kankhuilaga ngalei maleikha ithum kathāda vāra, khani hiva zatngarumphalungki kaji sāthuihaokida. Katai khanāli pamda khaleiya ithum Tangkhul katonga hiva kazip kakhui akha leilaga ithum hi ngararvārumserphalungra kaji chi i hāngngai. Okay. Atam khami vang ningshilāke. ithumwuili khanangda kala kashi samphangda khaleibinglila hithāda leikho kaji teomeikha ithumla kathei samkaphang chi nganākhui kahaibingnala ithumwui kashap eina ngacholmilākra kaji hi shitsange. Khanaowa khangahān sāda hiva hi ina ngahānngaida lei, thāda nathumna shilāk eina ngahānkāmi ngasakngaiye. Ithum hi Varivarana ithumli mikahai avaram ngalei hi, somi kahai ngalei hi, ithumna steward avava sāda kathāda ithum yangsangran do kaji hili teomeikha thāda tuikhur akha khanini thāda hāngsangmi ngarok ngasakngaida lei. Ishi Tangkhulli apam khamathāla mida, Varivarana ithumli chipammeikha ithum Tangkhulnaobing hinala makhaning makhaning chi ringlaga ithum thāda samkhaoda leida khalei hi maringphālākmane. Chieina ishi Tangkhulnaobing thāda Varivarana maningchāngmada leida khalei otbing hiya khayor hi, kala kharing hi, kala hithāda business kasā hi masāsa, masāluisa kaji chi hāngngai. Okay, share. Share. Madam Chuinala hāngsangmi ngasakngaida lei. Ina kateonakha ngachamsamke. Arui Varivarana ithumli somi kahai ngaleilāke, Tangkhul ngalei hi ya. Chieina ngalei tumlāke, hili masamkaphang maleimane ya. Katonga ithumli samphangngasakda lei. Ithumna matheikhavā ngalei lungli aman kasaka yur kayākhala ithumwui ngaleili leida leikho. Hi kayākha sokhami ngalei khala. Kala Manipur ngaleili Varivarana hokhui khare chi iyur sāngasaka hi kayākha ringkaphā khala. Chieina Varivarana somida thangkhameila shok kachangkhat kho, yurchā kachungkhanala nashi ngatei phalunga kaji hi Christian makhalei maningmakho. Kha ithum khalatta sāmakhao kahaiwui vang aja khare atamli ri khayā kalan leikasā hi, thāda shainao thāda ngayumtir kahai thāda feel sāye. Chieina ithum hi akashida hi ngazipmeida sākāluishitsa jiakha, ithum leishi khangarok, pheomi khangarok hi leira. Kala Varivarana maningkachāng masākhangasak khangai, yurli sāzaki kaji ot chi ithum horhai phalungra. Chili katonga zangsaira, sinā lupā lanli khangahom, yurna maningkachāng, nation na makhamayā, Varivarana makhamayā chi horhaiakha, Varivarana ithumli mikahai ngalei hi ithum mathālāk eina pharishapra da khuiye, chi shikha hāngsang khangaine. Okay, ningshi khanao sāda madam. Stewardship wui maramli thāda remmeikapta, kaja khalattala sakngarok, ngarokta lei ithumwui hi. Remmeikapta ili Varivarana khiwuivang chihorakhala, purpose and meaning of me, being me kajipa chi remmeikapta kathei atam tharanli, ithum hi the rest of the Varivarana semkahai creation chi yangsak, yangtheihaora, leishimeihaora kaji chi khare message akha thāda mingai. Ithumwui Imphal, Tangkhul miyurbing hi kaja khalattali maleikashi hi chunghaowa de. Chi chungkahai eina iwui ngasotnaolila, iwui shimkhurlila maleishitheisu kajiwui vang eina, aja ithum hi thākhaila, avabingwui challenges kha kakha leidalei. Aja iwui nao kathāda ina nganaora kaji hi, ithum ringda khaleibing hina ayawui ava avāna mathāda maring, steward masāthu kajiwui vang eina, i hi the value of life, iwui value, iwui purpose chi mathāda matheithuda aja ithum hi maphākhuilākla leikhaila. Chiwui vang eina steward kahāng atam tharan chili, ngalei mang maningla, ngalei hi Varivarana ithumli khamine. First is my life, mikumopali. Chieina ithum ava avābingna nganaokaka atamli, kayākha sakkhalei ngalei kaji hiva mi khipānakhala masemkhui khararne. Okathuiwui rai shokta khalei saikora hi ngalei khangapaine. Ithumli mikahai ngalei hi ithum thāda shichinsa jiakha, khalem eina leida khalei thingnā raha, onshivar leida khalei saikorali ithum hi mayangtheilākda leimane. Chieina hiwui maramlila ithum hi chungmeidala ngasanra, chungmeidala theikhavai sāra, apong ayur ayang tengteidala khuikara, shimkhurwui einala haophoksa, kala ithum Sunday school leida khalei hi, hi matailāk eina achārakhava ithum hi longshimda leisai da hāngai. Longshim hili shanaowui longshim, mayarnaowui longshim, khanuithotwui longshim, khararthotwui longshimda leida khalei lung hili, katharan ithum sāphāra, yang, katharan ithum varvarokra kaji hi, hikathā hi makhuipaimakho, ithumwui sāyur aruphrada leilakha, or sāyur naovaida khalei atamli makapthatpaimakho, kala awui ara chi makhuizāpaimane kaji hi ithumwui kashar kaji hila custom einala ithum hi introduce la chungmeida kasā phāra. Kala kum hi shira, kum hi phāra, ithumwui context, ithumwui nature eina mikumo context khalei atamli. Chieina ithum hi stewardship mathāda sāsa, ithumwui Varivarana semkahaiwui lung hili jiakha, aruihon okathuiwui kathembingna khuishok kahai chi akha, civic sense. leikhangasak akha. Ithumli leikahaiya ot hi kathāda minimize sālaga shichinpaira. Unnecessary light hi ithumli charge masāmana da whole day, whole bulb ching on sālaga haikapam kathā hila. Small things, but ithumna kateo ot chili care masātheiru thurkha, kahaka otva ithum masātheithumra. Chieina from small things, thing rikeida throughout the day, thing hi khalem eina samphangeida, rikshon eikha ngahong thangkha acho onhaora. Chieina kateo eina thāda haophoklaga kasākha, kala ithumwui culture li, custom na sāra kasābing chi, khikhala, kathāda athum sārāsā, mayonrāsā, da phākakhui hi, hi atamna da khui. Chieina ithumli Varivarana mikahai hiva hakthāthāda mikahaina ithumli, ithum ngalei leihaira. We are indigenous people, yang, original settler of Tangkhul ngalei hi ithum sāda khalei hi, kachikathāva lokhuilaga khavāna. Aman khikha mazangla samphanga ngalei ithum pamngasakda khaleina. Chiwui vang eina ithum hi sakta khuiphalungra. Mikumo akha eina kha ithum yurchā akha eina kha sakta khuira. Tangkhul akha sāda rākapharā kala Tangkhulwui shanao akha kasā hi ringphālāka i kaji hi khanao sāda message hi mingai. Okay. Ningshinaira nathumna hithāda ringphālāk eina ithumwui chānpheili sharuk khuikhami hi. Leikashiya ithumwui chānpheili yangmida khalei, nganāmida khalei nathum katongalila ningshinaiya, katom michinglu kala ithumwui khare chānpheili nathumna kachikathā individuals bingli chānphei sāngasakngaiya da comment li pākakhuila samphangda lei, kala nathumna hibing hi kaji darkar kasā chila ithum theimamanlaga rākhara atamlila ithum mapung phāmeida sākhavai atam chālāk eina ithumna pao hi ithum chānphei sāngarum mamansei, nathumwui katom khami chila leimichinglu kaji hila chānphei hiwui, ithum channel hiwui through eina nathumwui kakatom chiwui vang, kakatom chila ningchānglākda lei, ningshihaira ithumwui mathangwui chānpheili samphangluishitnaosei.